ke mo gatile gate le toka ena ke mo gatile ka ga ikete tsa banana ke ikgansa ka ena ngwane ngwaneno ke mo gatile gate le toka ena ke mo gatile ka ga ikete tsa banana ke ikgansa ka ena ngwane au ye na ngwane so ake opora ka wena ake waba yona na le gato ka diselwa ke ga masedi au ye na ngwane so ake opora ka wena ake waba yona na le gato ka diselwa ke ga masedi au yona na le gato le botlhoko yona na le gato au yona na le gato le botlhoko yona na le gato au yona na le gato le au yona na le gato au yona na le gato le au yona na le gato ngwaneno ke mo gatile gate le toka ena ke mo gatile ka ga dikete tsa banana ka ikgansa ka ena ngwane ngwaneno ke mo gatile gate le toka ena ke mo gatile ka ga dikete tsa banana ka ikgansa ka ena ngwane au ye na ngwane so ake opora ka wena ke waba ibire ja ikhansa ka diselwa ke ga masedi au ye la ngwane so ake opora ka wena ke waba ibire ja ikhansa ka diselwa ke ga masedi au ye la le gato le au ye la le gato au ye la le gato le au ye la le gato au yona na le gato le au yona na le gato au yona na le gato le au yona na le gato le tshantse monate ya karo motho o ditsabe bisi motswadi wa hao la le kabane a le lwantshane taba di lokiswa ka hlompho le ka le gato semaele se matha ka mogao so sa thilele ke sa tsebe meriting ya ditlhabula moya o foka o sa mogao le ba le boya tsatsi le atamela bophirima swalane le tshwara bjalo le sa lemoa ka ba mo le gato le leng teng tshabo hayo le kena le kukunda ka mafifi motseng taba le bua tsa lona e sentsa motho a le sikwa motho a bogago nthinya gago nthong tsa batho mosegeletsi moferekanyi le tuletse fela bjalo ka atamale kwa ga o fitlha ntlong wa letsa o tsamaye jwang le gato la pelo yaka dibeke tsena le tsona di gana o kena bogobo a botse ke rutse ko o naganne o botsa ka di-sms wa gaba o romelela mabinabine a pelo tsa legato a dipalesa tsatsi a lethaba le a tsamaya le kena shopong le leng mmogo le a le rekile thepisi letwa ya gola setokositse le se bomonale le mmogo le bitsana ka mabitso a sekgoa e se motho a o bitsa o theoe fela e bosa ge sebuti ntshware ka tlhokwa legato la pelo yaka batho matšitšana melomo diphaga bokgutshwanyane sekwatwanyana o sena o nka ditabo batho motho a bogago o tla re tabane la ke fitla ke taua o se kang kwatela o ngodise diatang o nlatlhele betheng ke ithobalela bogoba go tla go tsoa ge ditlhopha ka la o sasa pinyane e gaga motseng ga re betaba tsa malapa ga di ke di bua batho bana ba fapanya ba tloa ba ge ke segole ba tloa ba ge ke letawa di gobaletsa ditakaneng ke sebile ke matha le basadi ba batho ke shebile wena le a o se maela ke ka boa ke bitse ke naganne ka wena legato la pelo ya ka o se tshwenyeela o kwatela ka nokaneng ke sa kwana ko o sala mogao ke kganwa ke poulelwa ke a tena ke tlile ke kganwa ke poulelwa ke a tena ke tshwa basakana bana ba tloa ba nkukela le ngwane soya ke motshepe gantle ga ke ya ko o lebile ga